Abschied vom Bellemer Heiner. Die Fra Besestiel. Der Name ist Programm. Die will emol verreese und tut noch aus'm Fenster raus ihr Mann noch schä die Levite lese. Was er du und losse soll, während sie is fort. Sie hot Wünsche e Säckel voll. Mer heert so manches Wort. Versorg mer gut de Papagei, so heert mer se noch rufe. Halt die Stub gut in der Reih und feg die Treppestufe. Und dass die Blumme net vergescht und loss noch s Hundel naus und ach die Stub ordentlich gewischt. Und halt Ordnung in unserm Haus. S Wertshaus gehe, des loss sei. Gewehn der s Trinke ab, du brauchst net immer Bier und Woi. Und tut, tut, da fahrt der Zug schon ab. Sie ruft noch aus'm Fenster raus und leert ihr Predigtsäckel aus. Und uf dem Bahnsteig steht der Mann und winkt mit em Sackduch, so gut er kann. Er winkt und winkt und brummt dazu: Fra, fahr du nur in Ruh. Dann steckt er s Sackduch wieder ei, sei Gsicht strahlt wie im Sunneschei. Und aus'm tiefste Innere kummt's do raus, grad wie e Erlösungswort: Gott sei Dank, die Fra is fort. Seit 15 Johr s erschte Mol allee. Ah, ihr Leit, jetzt werd es schä.